Nagtipon-tipon, digiti ginasuta siklista, manipo kaniti na duma-duma grupo para iti Tour of Luzon 2025. Tumunang stage ket manipod iti sangot ti UNESCO World Heritage Site Apaway Church, ay yuto iti pagutpud, ken nagsublimet laing iti paway. Makita ti Gagar ti siklista bayad ti panagpaamyanan da direksyon. Agarup 190 kilometers sila pasenda iti umunang stage. Naragsakmed iti lokalo ang nagbuya. Ti Tour of Luzon ket maysang sport summer tradition iti Pagilian ana ilunsad iti tawen 1955 ken nagsardeng iti subagmuman atawen. Maibilang at great revival iti panagsublina iti atawen. Kuna iti siklista ado a sakripisyo ken panagsagana ti inaramid da tapno nagballaygi ti kompetisyon. Okay naman po, 100% naman po kami na napagandaan yung laro na to. Naruay med dagiti bike enthusiast ti nagpapicture kaniti idolo da. Ket kalpasan ti sumagmamanong nga oras. Kampiyon iti first leg ti Korean cyclist ni Dae Yong-ju, idinto ti Pinoy ni Ronald Uranza ti second place. Ti second stage ket manipot-met lagi ti paway, aging gay ti syudad ti Vigan. 8 stage rumbeng alipasen iti siklista, iti na duma-duma probinsya iti North ken Central Luzon, tapon makumpleto ti nasurok sa nga 1,000 kilometro a race, ngaglepas iti Baguio City, into Numay, a Mayo 1. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.